del avión que voló de tal lugar y Hay muchas- apareció 30 años después en Caracas. Esa no es la serie. Manifest. Es una historia que pasó en la vida real, Ajá. weón. De hecho, Manifest creo que está inspirada en esa historia. Ah, sí, Exacto. pero sí pasó, mano. No hay Ah, pruebas. salió el avión, pero no la El gente. gobierno nunca lo sacó de la vaina, Exacto. pero supuestamente hubo un avión que estaba saliendo, creo que de New York, Miami. Cuando aterriza en Caracas, Pero 30 años después. y como que agarra y aterriza y vuelve a salir Y la otra vez. gente- Es un avión que se desapareció. Pero había un tipo en la torre de control que el tipo nunca apareció, nunca atestiguó, nunca dijo nada. Entonces también es raro. Porque el tipo de la torre de control no apareció nadie.